Sistem kalarasan di Minangkabau. Kalarasan Koto Piliang juo disabuik Langgam Nan Tujuah. Adopun nan banamo Langgam Nan Tujuah dalam lareh Koto Piliang, yaitu, partamo, Basa Ampek Balai. Partamo, pamuncak di Sungai Tarab nan disabuik Payuang Panji Koto Piliang. Kaduo, Indomo di Suaro Aso, juo disabuik Puro Panuah Koto Piliang. Nan katigo, Tuan Kadi di Padang Gantiang, disabuik Suluah Bendang Koto Piliang. Nan kaampek, Mangkudum di Sumaniak, disabuik Aluang Bunian Koto Piliang. Duo, Ali Basa Datuak Batuah Sungai Jambu banamo Pasak Kungkuang Koto Piliang. Tigo, Sutan Pamuncak Datuak Nan Garang Singkarak Saniang Baka disabuik Camin Koto Piliang. Ampek, Sutan Batuah Datuak Rajo Endah Sulik Aia Tanjuang Baliak disabuik Cemeti Koto Piliang. Limo, Tuan Gadang di Batipuah disabuik Harimau Campuah Koto Piliang. Anam, Silungkang Padang Sibusuak disabuik Gajah Tungga Koto Piliang. Tujuah, Simawang Bukik Kanduang disabuik Padamaian Koto Piliang. Itulah yang disabuik Langgam Nan Tujuah lareh Koto Piliang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basuo baliak, dunsanak kasadoaranyo. Kito sambuang carito kalarasan Koto Piliang kabasarannyo part 2. Tapi sabalun lanjuik, biasokanlah dunsanak tonton tayangan video ko sampai habih, supayo indak salah paham. Jikok lai suko, jan lupo dunsanak subscribe juolah channel kito. Jadilah dunsanak, kito lanjuik carito nan tabangkalai patang. Kito mulai dari kaduo, Sungai Jambu Pasak Kungkuang Koto Piliang. Salain dari urang-urang nan gadang sarupo Basa Ampek Balai, ado pulo urang gadang di Sungai Jambu, yakni Ali Basa Datuak Batuah. Kabasarannyo, jikok ado tumbuah nan kurang manarimo hukum sacaro adaik, atau dalam istilah lain, gidang asam, baliaulah yang ka mampasingkeknyo dalam urusan hukum. Itulah yang dinamokan Pasak Kungkuang Koto Piliang. Katigo, Pamuncak Datuak Nan Garang di Singkarak Saniang Baka. Kabasarannyo, jikok ado salisiah hakim dalam manjalankan tugas hukum sapanjang adaik, mangko baliaulah nan mambarikan pandangan kapado hakim itu. Itulah yang dinamokan Camin Taruih Koto Piliang. Kaampek, Datuak Rajo Endah di Sulik Aia Tanjuang Baliak. Kabasarannyo, jikok ado orang yang manangguahkan hukum atau mangkia dalam hukum atau manulak dieksekusi, mangko baliaulah nan ka manyalasaikan atau nan maeksekusi urang tasabuik. Itulah nan dinamokan Cimeti Koto Piliang. Lanjuik dunsanak kasadoaranyo, nan kalimo, Tuan Gadang di Batipuah, nan tasabuik kabasarannyo, jikok tajadi silang sangketo jo urang nan bagak atau nan bakitabuloh di langannyo, atau juo jo urang nan bautak kampu kaki, atau juo urang nan bajiwa ka ujuang kuku, nan suko mambusuangan dado, mangko baliaulah yang kan manyalasaikannyo. Baliau pulo nan manjadi pahlawan gadang dek rajo apabilo rajo naiak nobat, ataupun rajo mati atau mangkat. Atau di wakatu katiko rajo mambuek pusako, baliaulah nan mangapaloi dan manantukan, baiak buruaknyo erang jo gendiang, baliau mangatur kasadoalanyo. Baliau pulo nan basalempangkan kain kuniang, mamakai padang bacaranai, basaluak di parisai ameh, dan diiringi jo barapo ulubalang nan gagah barani. Kasadoalanyo di bawah komandonyo di kala dalam parang, dan manjadi panglimo dan salalu hadir di kala musawarah rajo sarato Basa Ampek Balai. Itulah nan dinamokan dunsanak kasadoalanyo Harimau Campo Koto Piliang. Barikuiknyo nan kaanam, yaitu Silungkang Padang Sibusuak. Nan mano galah dalam tambo ndak disabuikkan sia pamuncak nan bakuaso di sinan. Namun, kabesarannyo disabuikkan ado di dalam tambo, yaitu, iyo, seseorang yang tak mampadulikan kalam nan ari, ndak takuik ngari manampuah badai, patuih gadang sarato ujan labek dalam manjalankan tugasnyo. Nan itulah dinamoi baliau jo Gajah Tunggah Koto Piliang. Nan katujuah, dunsanak, Simawang Bukik Kanduang. Iko samo, dunsanak. Di dalam tambo juo indak disabuikkan siapo pamuncak. Namun, pamuncak nan ko, jikok tajadi silang sangketo atau pakalaian nan indak kasudahan atau sampai parang antaro nagari, mangko baliau mambuek parundiangan di Koto Piliang nan tujuah langkah. Untuak manjago urang-urang di Pagaruyuang nangko supayo indak babuek sasuko ati, baibaraik pantun, kalau adil, rajo disambah, kalau zalim, rajo disambah hukuman. Itulah nan dinamokan padamaian Koto Piliang. Itulah dunsanak nan disabuik Langgam nan Tujuah Koto Piliang. Adopun urang-urang di Koto Piliang, jikok ingin mambandiangkan hukum adaik, musti kapado pamuncak Koto Piliang, yakni kapado Datuak Bandaro Putiah di Sungai Tarab. Dari Sungai Tarab dinaikkan karajo adaik di Buo. Kamudian, dari rajo adaik ditaruihkan kapado daulat nan dipartuan di Pagaruyuang. Di sinanlah pakaro diputiahan, indak dapek dibandiang lai. Barikuiknyo, jikok sangketa di bidang sarak dalam Koto Piliang, mangko kapado Tuan Kadi di Padang Gantianglah putuih pakaro. Namun, santano pakaro indak bisa disalasaikan, mako dinaiakkan kapado rajo ibadaik di Sumpur Kudus, baru kapado rajo di Pagaruyuang. Adopun awal didirikan balai karapatan adaik di nagari-nagari Koto Piliang dibari Balabuah Gajah atau tampek jalan gajah. Karano dahulunyo rajo datang jo manaiki gajah. Dari ateh gajah tu, rajo malangkah lansuang ka ateh balai, balai adat. Yang mano di ujuang pangkanyo dibari baranjuang, batingkek duo, tampek rajo jo urang-urang gadang-gadang nan lainnyo. Sasudah balai-balai adat nan awal didirikan di Pariangan lah lapuak, lalu didirikanlah balai-balai adaik di Tabek. Panjangnyo anam balai ruang. Dakek balai-balai tu ado sabuah tabek gadang, nan mano ikan dalam tabek tu jadi lauak pauak untuak lareh nan duo. Apabilo datang ka sinan di kala itu, balai-balai ruang di tangahnyo tatap balabuah gajah, tandonyo Koto Piliang. Namun di ujuang pangkanyo indak baranjuang, karano tibo di siko. Istilah dalam pantun adat mangatokan sarupo iko. Pisang kalek-kalek hutan, pisang batu nan bagatah. Koto Piliang inyo bukan, Bodi Caniago inyo antah. Itulah bunyi pantunnyo, dunsanak kasadoaranyo. Jadi, itulah kebesaran lareh Koto Piliang nan tatulih di dalam Tambok Alam Minangkabau. Mohon maaf, dunsanak kasadoaranyo, jikok ado salah dalam panulisan atau di dalam narasi carito nan kami bawakan nan ko, kami maminta maaf kapado sagalo niniak mamak. Tarimo kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.